وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Koran, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير", ki parmi zot, enn group dimoun, vedir rasanble, zot invit ver lebien, "ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر", zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Biensir, kontex de sa verse la, pe koz dan striktir enn departman ki ordonn lebien, anpes lemal, ki nou apel sa lapolis islamik. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn rekomann ki ena enn group dimoun ki li survey deroulman de nou kotidien. Parski le mizilman, li pa gagn drwa, islamikman, moralman, gard silans, vedir montre lindiferans kan enn lemal arive. Me, san ki nou al dan lextrem, pa vedir ki, kan nou pe dir enn mizilman pa gagn drwa indiferan, vedir ki li gagn kart blans pou al fer dezord, pou al fer manifestasion, pou al kraz propriete ki pa pou li, pou al kre enn klima de frayer. Non, nou pa pe koz sa. Me le mizilman, li napa gagn drwa indiferan kan li trouv enn lemal. Parski se pou set rezon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, "من رأى منكم منكرا", selwi ki trouv enn lemal, "فليغيره بيده", ki li sanz li avek so lame. Savedir dan bann moman, dan bann sitiasion, dan bann sirkonstans ki li ena lepouvwar, li ena lotorite, e li ena sa permisibilite pou fer li, li bizin fer sa devwar, sa se so lobligasion lor li sa. Kan ou ena sa lotorite, sa drwa legal pou avans enn lemal avek ou lame, ou pa gagn drwa pa fer li. Parski se lord Allah subhanahu wa ta'ala. Avans lemal, konbat lemal. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre konsekans de lindiferans. "والله لتأمرن بالمعروف." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fer serman, si zot napa ordonn lebien, "ولتنهون عن المنكر", e zot napa anpes lemal, "ليوشكن أن ينزل عليكم عقابا من السماء." Ki li for posib ke Allah desann enn pinision lor zot depi lor lesiel. "ثم لتدعونه", e answit, kan pinision desann, "لا يستجيب لكم", Allah pa reponn zot lapel. Tansion, nou al andeor kontex, me li bon ki nou fer resortir kelke soz. Si Allah pini nou, ou lev lame, pa avans nanye sa, hein. Kan pinision desann, donk, dan sa ler la, demann pardon, so ler inn fini. Kan la so pinision desann. Savedir ke nou mizilman, nou mizilman sirtou, nou napa gagn drwa indiferan kan nou trouv enn lemal. Selwi ki ena sa lotorite la, li bizin pran so responsabilite. Nou pe koz dan kontex nou mizilman. Si nou pa kapav, nou dir. Lindiferans, kouma nou trouve, demin ou kapav gagn pinision lor later, me direkteman la, nou lindiferans amenn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Kan dimoun trouv enn lemal, li montre li indiferan, kone ki li modi par Allah subhanahu wa ta'ala. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. Zot modi bann Zwif par laparol de Daoud alayhi salam e de Isa alayhi salam, ذلك بما عصوا, kifer zot modi? Pou dezobeisans ki zot finn fer, وكانوا يعتدون, e zot ti pe transgres lelwa divinn. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Zot napa ti pe anpes lemal ki ti pe fer. Zot ti pe montre zot indiferan. Nou konn sa hadis kot Jibril alayhi salam ti desann pou detrir enn pep. Hadis ki trouv dan Bukhari. Alor kan li finn trouv enn mizilman pratikan, bann mizilman ki zot mal konpran ki relizie, et relizie, se pa selman fer boukou ibadat. Le vrai religieux, c'est celui qui respecte les droits divins. Parmi bann drwa divin, se ibadat. Sa, se enn parti de sa soumision la. Nou ena lezot commitment ant nou vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan linn remont kot Allah, linn dir Allah, ena enn dimoun pie ki pe fer ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, koumans avek limem. Kifer? Parski mizilman, ou pa mizilman zis par fer namaz. Ou pa mizilman zis par met zilbab. Ou mizilman par respe pou le lwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir respekte. Nou ena lalwa antan ki enn individi. Lalwa ki aplik lor mwa individielman. Lalwa ki aplik lor mo selil familial. E konbien dimoun ki pa konpran sa, ou trouv li dan so personalite, li ena so labarb, li met so badiou, li met sa, li met so tasbi, li marse, me so madam mars zip kourt. Me li pa'nn konpran. Et relizie, se pa selman pratik lislam pou mwa, non. Relizie, se selwi ki pe respekte Allah so lalwa. E Allah so lalwa, li kategoriz dan plizier fason. Anver mwa, mwa, mo relasion avek Allah, mo responsabilite dan lakaz, antan ki enn papa, antan ki enn epou. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann responsabilite. Se sa ki apel soumision. Se pa soumision selman personel, se soumision dan tou fason ki konsern mwa. Dan mo lakaz, mo bizin exprim mo soumision pou Allah par rapor a mo lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pa dir, "Kullukum ra'in", nou tou bann berze, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyati", e tou bann berze, zot tou pou responsab de zot troupo, ki ve dir ke demin kan mo debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou selman pran kont lor mo relasion avek li, mo responsabilite osi, mo responsabilite vizavi mo lakaz, antan ki epou, antan ki papa dan lakaz, antan ki selwi ki lotorite dan lakaz. Li kapav enn mama, li pena misie, li responsab dan lakaz, dan masjid, dan travay. Amanat sa. "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah ordonn nou. Kan Allah pe donn nou lord, vedir ki li pou pran kont ar nou lor la. Kan Allah dir, "Mo ordonn twa," demin to pou al reponn pou sa. "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanat." Allah li ordonn nou ki nou desarz nou responsabilite ver selwi ki nou ena enn responsabilite vizavi zot. Sak dimoun so responsabilite li pa parey. Ena so responsabilite li restreint, ena so responsabilite li pli gran. Enn individi, li pena personn, so responsabilite konsern li e so devwar vizavi lasosiete. Atansion, hein. Devwar vizavi lasosiete, li tous tou dimoun sa. Pa dir, "Non, mo pa konserne par lasosiete, mwa," non. Parski demin, tou sa ki to'nn trouve bon e move, to ena pou al rann kont. Tou sa ki to'nn tande bon e move, to ena pou al rann kont. Alor donk, me selman sakenn zot responsabilite par rapor a so pozision dan lasosiete. Enn imam so responsabilite, apar ki li bizin rann kont pou so prop personn, pou so lakaz, li bizin rann kont pou masjid ki li'nn exerse antan ki imam. Enn dimoun ki ena enn travay, li ena bann anplwaye, li pou ena pou al reponn pou so responsabilite vizavi sa bann la. Me osi enn sef deta, li ena enn responsabilite vizavi so size ki'nn pran li, met li lao. Parski later la pa pou so papa, pa pou so mama, pa pou so ser, frer. Later, Allah subhanahu wa ta'ala, yurithuha liman yasha. Allah li donn sa lotorite la, sa ki li anvi. Me kan Allah donn mwa lotorite, enn pos travay, enn pos antan ki imam, enn pos antan ki enn sef deta, me demin mo pou al rann kont pou sela. Alor, sak dimoun, li bizin, vedir so relasion, so responsabilite, kouma nou dir, reponn a sa responsabilite, sakenn dan nou nivo, nou bizin reponn. Alor, boukou dimoun, zot aswafe pou gagn pouvwar. Parski pouvwar ena boukou bann kiksoz ki an retour ou gagne, ou gagn larzan, ou gagn sertenn privilez, ou gagn sertenn kiksoz ki lezot dimoun pa gagne, me anmemtan avek ninport ki pozision de pouvwar, ena osi responsabilite ki vinn avek sa. Pou debout lor la, ena boukou dimoun anvi debout lor mimbar. Pa zis debout lor mimbar sa. San ki nou pe pwint ledwa personn, petet sel plas dan lemond kot enn dimoun li mont lor mimbar, li pa konn arab. Sel plas dan lemond. Dan Moris. Li mont lor mimbar, li fer enn zoli kozri, me se pa konpran arab. Nou bizin konpran ke sak kiksoz, li vinn avek bann responsabilite. Li pa vinn zis ek privilez. E mo'nn gagn pos travay. E mo'nn vinn depite. Mo'nn eli. Non, wi. To kone to pou gagn lapey. To pou gagn 140 000 par mwa. To pou gagn loto kado. To pou gagn lesans gratis. Sa se bann privilez. Me sak pozision de lotorite, li vinn avek so responsabilite ki nou pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, nou mizilman, nou relizion montre nou pou pran kont amanet, responsabilite ki Allah donn nou, a tou nivo. Sakenn a so nivo. Kone ki li pou al reponn pou sa amanet, parski later la se propriete Allah sa. Kan Allah li met kelkenn dan enn plas, ena kont a rande pou sa. Li pa pou al koumsa mem sa, nou pou al rann nou kont. Alor donk, frer an Islam, nou pe viv dan enn sitiasion ki tre, tre sansib, difisil, danzere. Nou pe viv, nou pe fer fas a enn sitiasion. Avan ki nou tous sa sitiasion ki sansib la, pa vinn dir, non, mimbar pa koz politik. Ena de form de politik. Ena politik ki malprop, ki malsenn, pena so plas dan Lislam sa. Me si nou pe koz politik, se ke nou bizin fer zefor pou ordonn lebien, anpes lemal. Non la ki kapav anbigu. Ninport kot sa nou ete, nou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Nou dan nou lakaz, nou dan nou masjid, nou dan nou travay, nou lor sime, nou dan pe inport ki pozision, nou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Se sa ki nou pe koz politik, savedir pe inport ou eli, ou bizin responsabiliz oumem vizavi ou bann langazman, ou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Alor, mem enn politisien, li bizin ordonn lebien, anpes lemal. Enn politisien, li pou al reponn devan Allah. Fodre ki nou pa bliye ki demin nou ena enn rankont avek Allah, nou ena enn randevou avek Allah, e Allah pou reponn, pou reprimann nou, pou ramenn nou a lord konsernan nou larzan, nou letan, nou pouvwar, tou faver. لتسألن يومئذ عن النعيم, tou faver ki Allah inn fer lor twa, to pou reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, kan nou pe vinn lor mimbar pou koz bann kiksoz ki kapav dimoun dir, "E, get sa imam la pe koz politik." Non, nou pa pe koz politik parlman nou. Tagout, non. Sa politik la pa finn fer pou Lislam sa. Al soumet avek tagout, sa pa fer pou Lislam sa. Al aksepte pou et regilarize dapre tagout, sa pa'nn fer pou Lislam sa. Sof ki pe inpoz lor mwa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, sa pena dout. Me mwa, mo aksepte pou vinn enn politisien ki demin mo dispoze pou kas, pou fer koufr avek tagout, pou fer koufr avek Allah, pou fer halal vinn haram, pou fer haram vinn halal, sa pena nanye a fer avek Lislam. Me selman, enn mizilman, nou kot nou ete la, nou dan Madina, nou dan Larabi Saoudit la nou? Nou dan enn pei islamik la nou? Non, nou pa dan enn pei islamik. Kot nou ete? Nou dan Lil Moris. Abe dan Lil Moris, Lislam pa aplik lor nou. Ordonn lebien, anpes lemal napa aplik lor nou. Nou res trankil kouma enn mouton. Kan nou res trankil kouma enn mouton, savedir nou sape avek Allah. Lalwa ordonn lebien, anpes lemal. Be lerla ki pou arive devan Allah subhanahu wa ta'ala? Nou bizin koze. Me selman, enn koze konstriktiv. Nou pa fer enn rapel ki pou fer dimoun revolte pou nanye, fer dimoun fer dezord. Sa pena nanye a fer avek Lislam. Me selman nou bizin pran nou responsabilite parski ninport ki dimoun ki lao nou, ki Allah finn plas zot dan enn pozision de pouvwar, zot aksion ki zot fer ki korek, pou ena enn reperkision pozitif lor mwa antanke mizilman, lor mwa antanke mizilman, lor saki mo manze, lor fason ki mo viv, lor mo lakaz, lor mo masjid, lor sime. Tou bon desizion, li pou ena enn reperkision pozitiv. Me tou move desizion, li pou ena enn reperkision negativ lor mwa, dan mo masjid, lor sime, dan lekol. Savedir ke eski li konsern mwa sa mizilman? Ki desizion pe pran, eski li konsern mwa? Enn inbesil ki napa konpran, dir, "Non, pa gagn drwa koz politik." Me to napa konpran din, savedir. Konsern mwa pou o minimem, فإن لم يستطع, kan ou pa kapav trap li koumsa, dir li, "Obeir Allah." Kan to pa kapav fer sa, omwin to servi to parol pou fer parol la tande. Parski parol la ki pe fer, pe koze la, pe al dan kazern sa. Informasion la pe vini. Me ki imam la pe koze, pe amenn fer dimoun fer dezord? Non. Pe fer enn priz de konsians. Ki sa bann la, zot ena enn responsabilite moral vizavi lepep. Pou ki zot pran bann bon desizion, pou ki nou, nou pa pey le konsekans, ke se swa antan ki enn Morisien, enn sitwayin morisien, oubien enn mizilman, ki nou pena okenn problem ki zot lao. Nou pena okenn problem. Ki si lepep finn eli enn kelkenn, kot mo problem ladan? Zot sakenn al responsab de zot swa, me selman omwin, kan to'nn vinn lao, mo ena enn drwa lor twa, ki to pran labonn desizion pou mo pa pey le konsekans, mwa. Alor donk, pou set rezon, li inportan, frer an Islam, pou nou kone kouma, kot nou pozision dan sa bann sitiasion ki nou pe viv. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn parol ki tre, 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 tre grav, so konsekans. Hadis ki raporte par Bukhari, Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, سأل رجلا النبي صلى الله عليه وسلم. Enn dimoun finn poz kestion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn li, إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Kan amanat finn disparet. Amanat se kwa? Sa konfians ki mo'nn met lor twa la. Sa responsabilite ki mo'nn kit dan to lame. Bazan lor enn konfians ki to pou konn fer bon izaz de sa pos, de bon izaz de sa responsabilite ki'nn met dan to lame, ki'nn entrust twa, ki'nn donn twa sa kom amanat. Me kan to trair sa, atann qiyama vini. Alor, sa dimoun la finn dir, be, ki apel sa, ki apel amanat disparet? ما معنى ضيعت الأمانة؟ Ki ete sa, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, perdi amanat? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا أسند الأمانة إلى غير أهلها. Kan nou pran responsabilite, nou met dan lame selwi ki pa konpetan. Nou pran responsabilite, nou pran bann pos, nou met sa dan lame bann inkonpetan, فانتظر الساعة, atann yawmul qiyama. Alor, nou mizilman, inn ariv ler pou nou fer sertenn koreksion dan nou konportman. Sirtou nimero 1, nou mizilman. Fodre pa ki tou zafer nou fer badinaz. Tou zafer pa badinaz. Petet ou dan soulezon, petet ou enn inbesil ki ou pena responsabilite, ou pe pran tou zafer larzan kontan. Lavi pe vinn difisil. Lavi pe vinn difisil, kisannla so fot, sa se pa size zordi sa. Pri pe monte, bidze pe defonse, lafin di mwa pa pe kapav arondi. Ou 20 000 roupi ti sifi pou 29 zour. 20 000 roupi pe sifi zis pou 20 zour. Kot ou pou al gagn depans pou sa 9 zour, 9 zour ki vini la? Ena problem dan pei. Linsekirite. Dimoun pe koumans kokin parski pena. Se enn serk visie sa. Dimoun pe kokin, li pa ti voler parski li pena. Ek sa ena domaz kolateral, ou pey lepo kase ou. Linsekirite, sispision. Pe fer bann kiksoz ki ilegal, li bizin vann ladrog, parski li pena kas. Sertin anbet li. Tout sort kalite kiksoz ki pe vini dan bann moman kot enn dimoun ki'nn donn li responsabilite pou zer kelke soz, li pa sa dimoun la sa. Inn met li koumsa, akoz sa eleksion, nou antan ki mizilman, kifer nou kondann eleksion ki fer dan lademokrasi? Tou insanite vinn dirizan. Parski eleksion li baz lor bribe. Eleksion, kisannla fer eleksion? Kan ou get to nivo ledikasion enn pep, enn pep, 20% ena rezonnman, 80% bann inbesil. Be eleksion la baz lor kwa? Lor vot de 80% inbesil. Be inbesil ki li pou kone li, kisannla aproprie lao? Li pa fonksionn kouma enn dimoun common sense li. Li fonksionn par rapor a lemosion. E la nou vinn enn rapel pou momem, pou bann sosio-reliziez, ki li swa mizilman e non-mizilman, fodre pa nou ale vire aliem sa, non. La, Laskar, pa'nn donn minis Laskar. Savedir la kan gouvernman met enn minis Laskar, ah, sa mo kontan, mo leker kontan. Inn fer enn Laskar, enn mizilman vinn prezidan, ah, aster mo kontan, aster ok, mo aret revolte. Indou la osi parey. Ah, premie minis indou, ah, sa mo santi mwa korek. Aret get koumsa, dimoun pe anbet ou, mo frer. Aret rezonn koumsa, sosio-relizie, nou bizin pans devan. Sosio-relizie, mizilman e non-mizilman, pans devan, dan 20 an, to zanfan ki pou manze. Napa get zordi. Napa get, mo'nn al kot minis la, minis, mo pe grandi moske. Moske, minis, 250 000. Inn fini aste mwa, aste mo konsians. Wi, to'nn gagn 250 000, to masjid vinn gran, be to pa pe kalkil demin sa zenerasion pe monte la. Nou bizin aret rezonn koumsa, bann frer. Aret rezonn dan, pa les dimoun aste dimoun zot konsians. Nou bizin pran nou responsabilite. Kalkil bien ki pe arive dan pei. Ki sakenn bizin enn dimoun drwat. Enn imam bizin drwat, enn mizilman bizin drwat. Bann responsab sosio-relizie, bann organizasion relizie bizin drwat. Pa kapav aste zot, pa kapav, vedir donn zot kiksoz, donan, donan, pou trair lakominote, pou trair zot fami, pou trair zot pep. Nou bizin drwat. Lerla nou pou gagn pei ki fer bon a viv. Si nou rant dan koripsion dan sa fason la, koronp imam, koronp politisien, koronp sosio-relizie, koronp sa, be nou pou gagn sa ki nou gagne zordi. Me si nou drwat, si sak kominote dres limem, sak kominote pa les dimoun servi so kominote pou li gagn, pou so gagn personel, ti pou fer bon a viv. Me zordi non. E ou get limatirite bann dimoun lor Facebook. Tann dir finn ena sa, tann dir finn ena lezot pei pe vinn kontrol ou pei, ki inik dan lemond, sa pa exist sa. Pa exist. Eski sa vre sa? Demin nou pou al kone. Lezot pei ki pou dikte ou, ki ou pe fer lor internet, ki ou pe lir, ki ou tandans reliziez, ki bann sit ki ou ale, ki ou akida, ki ou kontak, ki sheikh kontak avek ou, ki fatwa ou kontan gete, ki ou atitid ou vizavi lemal, ki atitid ou vizavi LGBT, ki atitid vizavi tel zafer, tou sou kontrol. Me kan sa bom la inn eklate, Allah tousel kone ki vre, pa vre, pa kone mwa. Nou tou pe atann pou konn laverite, me kan ou get sa pep admirab, inbesil, kouma li reazir, li pe koz foutbol. Lor komet, dimoun pe etone, bann ki intelizan, ou trouv bann inbesil vini, 4-0 la. Ta jahil, to pa pou ena, to pou manz ros demin, to ankor pe badine. Demin pe ras to liberte, to pe ankor pe badine, kouyon. To ankor badine mem? To ankor fer kouma dir enn inbesil? Omwin, fer rol to ena ledikasion. Pa vinn expoz to mem, parski sa platform la, tou dimoun pe get rezonnman, mindset morisien. Deza, Morisien, li dosil. Li dosil dan enn fason ki dime TVA vinn 50%, li res trankil. Mont lesans sink fwa dan lane, li res trankil. Pa dir revolte, hein? Mo pa krwar dan revolision, mwa. Mo pa krwar dan al fer dezord, mwa. Me selman bay. Me ou mem ki fer swazir dimoun pou vinn o pouvwar. Me si ou konn fer le bon swa, dime pa pou ariv sa. Alor, nou bizin responsab. Nou pa ena pou akiz X, Y, Z. Parski nou pa konn nanye. Parski Lislam defann nou pou koz san konesans. Nou ena enn fe, nou pe atann outcome, nou pe atann, vedir, konsekans, ki pou arive, eski li vre, eski li fos. Me antretan, frer an Islam, nou bizin reflesi inpe. Lemond nepli sa lemond 40 an de sela la, sa. Kot to ti pe al koup lerb pou donn bef manze, apre ou fini travay, 3 er, apre ou al zwe boul, ou rant lakaz, apre ou gagn ou manze, ou dormi 9 er, parski televizion termine 9 er, 9 er edmi. Fini sa lepok la. Sa lepok ki nou pe viv, frer an Islam, nou bann frer, ser pe viv sa dan Lafrans, dan Langleter. Si ou santi ou pwason dan delo zordi, ou bann frer, ser dan Lafrans, ou bann ti frer, ti ser ki ena 5 an, 6 an, pe bizin al lekol, e curriculum lekol pou montre zot kouma viv antan ki enn omosexiel. Obligatwar montre zot sa. Dan Laswed, zanfan garson la bizin met enn kilot, enn zip lor li, e tifi la bizin met enn sort, bizin abiy kouma zom, lot la la, apre, kan li gagn 15 an, li deside. Fini fer li vinn enn omosexiel, la la li deside eski li pou vinn enn zom. Ou pa ankor ariv sa ou, hein? Me eski ena garanti demin pa pou ariv sa bann lalwa la isi? Eski demin pa pou ariv sa? Pa pou arive, pa pou arive, depann ou kouma ou fonksione zordi. Vinn gran, grandi dan nou lespri, frer. Grandi dan nou rezonnman. Napa les dimoun zwe sa kart rasis la. Laskar, bann Indou, pa les dimoun politisien zwe sa kart rasis. Fodre pa ki sa avegle nou, ki demin nou tou kan nou peye, nou peye ansam sa. Pa enn sel kominote pou peye. Kan enn move desizion pran lao, nou tou peye ansam. Alor, ki nou anvi nou? Ki nou anvi antan ki mizilman? Nou anvi ki sa gouvernman la oubien ninport ki gouvernman, zot ena enn konsians, ki enn responsabilite sa. Zot ena pou al rann kont demin. Si zot krwar dan Bondie, zot ena pou al rann kont Bondie. Si zot napa krwar dan Bondie, omwin to enn konsians imin. Kouma to get twa dan laglas, to pe detrir nou zenerasion fitir. Alor nou, nou anvi ki gouvernman pran konsians de zot aksion. Nou anvi ki bann sosio-reliziez aret trair zot kominote. Nou pa pe zeneraliz tou sosio-reliziez. Nou pa pe dir tou koumsa. Me nou dir ki personn pa kapav denie ki ena enn ta vander akoz kelke sou, li vann so nafs, li vann so lavi. Ena, nou pe dir zot, nou pe rapel zot, savedir avek imilite, repran zot, retrakte, repran zot konsians an me, met zot kod etik moral dan zot lavi. Pa fer sa, bann frer, pa fer sa, bann Morisien, bann kamarad indou oubien kretien oubien ninport bann frer mizilman. Fodre ki nou bann dimoun drwat. E osi bann fonksioner, zot bizin pran zot responsabilite. Antan ki mizilman, nou touzour ena sa lor, dan, anz, vedir pe atann sak aksion, sak lemal ki pase, sak haram ki pase, ki nou fer dan sa ler la, swa ki nou sanz ek nou lame si nou dan sa kategori la, swa ki nou denons avek laparol, omwin nou pa montre nou indiferan. Alor donk, frer an Islam, ler e grav, kouma dimoun dir, ki nou, nou bizin, antan ki mizilman, pa zis dir, non, retourn ver Allah, pran nou responsabilite. Pran nou responsabilite antan ki noumem, nou lakaz, nou bann zanfan, nou travay, nou responsabilite dan travay, nou travay dan gouvernman, viv drwat, Allah pou soutenir twa. Viv drwat, napa kasiet, napa trair, napa falsifie, napa trair par to silans. Viv drwat toultan. Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna Allaha ma'alladhina ttaqaw walladhina hum muhsinun." Allah li avek bann ki res dan lapiete, ki viv dan le limit d'Allah, Allah avek zot. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez sa pei. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez sa pei kont bann inkapab, kont bann inkonpetan. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, parski laport tawba ouver a tou dimoun, laport de repantans ouver a tou dimoun, ki Allah sanz sa bann dirizan la, fer zot vinn bann dimoun konsian, bann dimoun responsab, ki Allah sanz nou bann dimoun ki alatet bann sosio-reliziez, fer zot pran konsians, fer zot vinn bann dimoun ki pans nou bann zenerasion fitir. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz nou bann frer, ser mizilman, fer zot aprann, fer zot konn debout lor zot lipie, fer zot vinn bann dimoun ki ena valer parski zot lor, pa fer zot gagn tre feray. Ou valer lor, pa vann ou pou enn pri derizwar. Pa les dimoun aste ou pou enn pri derizwar. Viv dan lobeisans Allah. Pans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski linn fer konsesion akoz madam? Eski li finn fer konsesion akoz dounia? Eski li ti kapav vinn lerwa de tou, li lerwa de tou bann lerwa? Eski li ti kapav gagn tou madam ki li anvi? Wi. Eski li ti kapav vinn sef Quraysh? Wi. Eski li ti kapav vinn sef tou Arab? Me les bann la fer sa ki zot anvi? Wi. Eski linn fer li? Non. Bann sahaba inn les zot galoup deryer dounia. Inn les dounia trair Allah e trair Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, non. Be nou bizin inspir nou de sa bann dimoun. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou laverite, fer nou trouv laverite, fer nou swiv laverite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou tou dan lil Moris, fer nou retourn ver labonn desizion e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou trouv laverite, ki nou swa antan ki mizilman, antan ki non-mizilman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou retourn ver le drwa semin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "والله يعلم السر وأخفى." Allah li konn sekre e pli sekre de tou bann sekre, pli kasiet. Alor, nou, mizilman, nou pena nanye a repros nou, me selman nou ena enn drwa a laliberte. Nou ena enn drwa a laliberte, vedir dexpresion, nou ena enn lavi prive, nou napa gagn drwa, vedir les personn baskil nou bann drwa, nou privacy. Dan Lislam, donn nou sa drwa la. Nou napa gagn drwa espione dan Lislam sa. ولا تجسسوا. Nou napa gagn drwa les dimoun espionn nou. Nou napa gagn drwa pran loner dimoun. Nou napa gagn drwa rod konn defo dimoun. Rod konn, vedir lavi prive dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تتبع عورة أخيه." Selwi ki fouy dan pou konn zafer prive so frer, تتبع الله عورته. Allah pou, vedir, demaske so lavi prive. Alor donk, Lislam montre, prezerv lavi prive dimoun. Nou relizion montre nou respekte, si demin mem sa pei la vinn enn pei mizilman, parski avek Allah, nanye pa inposib. Si demin sa pei la vinn enn pei mizilman, dimoun non-mizilman pou pli an sekirite, parski nou relizion montre nou prezerv privacy dimoun. Nou napa gagn drwa espionn dimoun. Nou napa gagn drwa fouy dan zot lavi personel. Nou napa gagn drwa expoz pese dimoun andeor. Nou napa gagn drwa. Nou relizion montre nou sa. Alor donk, nou ti pou kontan dimoun osi respekte sa pou lezot. Parski enn mizilman, li zenere, li kontan pou li, li kontan pou so frer, li kontan pou tou dimoun parey. Alor donk, nou bizin fer rapel dimoun ki nou privacy sa. Parski nou tou fer erer, nou tou ena mankman, e mem ki pena mankman, mo pa ti pou kontan to konn tou zafer ki mo fer. Mo pa ti pou kontan to kone komie larzan mo ena dan labank. Mo pa ti pou kontan to kone ki, be, ki kiksoz ki mo kontan manze, ki mo kontan pa konsern twa. Me kifer to bizin konn mo bann zafer? Me anmemtan, bann ki fer bann haram lor internet, bann ki fer bann malpropte lor internet, bann ki amater pornografi, bann ki amater bestialite, bann ki amater ladrog, bann ki amater haram, zot pe gagn traka. Enn kategori dimoun, li pe gagn traka akoz ki zafer? Parski li enn malprop, li fer malprop lor internet. Aster you, intel pe fer malprop, bann la pou kone, gro moustas pou kone, be kisannla pe fer malprop. Imam so garson, imam so tifi, intel, imam mem, enn amater malpropte. Be, atansion, ou tom dan shirk aster. Fer atansion. Nou per kisannla? Nou per Allah. Nou pa gagn traka nou pese akoz insan. Nou gagn traka nou pese akoz Allah. Se pa akoz kot ena sniffing lor internet ki nou bizin gagn traka nou privacy. Nou, antan ki mizilman, ena sniffing, ena tapping lor, vedir lor rezo, oubien pena, nou, nou bizin kone Allah pe get nou gramatin tanto, frer an Islam e ser an Islam. Bliye sa bann la. Nou, nou bizin drwat, parski Allah li trouv plis ki sa tapping lor internet, lor rezo safe. Allah li, nanye pa kasiet li. Pena okenn software anti-phishing, pena okenn server, okenn program Linux ki kapav bar Allah pou get ki to fer dan lanwit, lezour. Nou, mizilman, nou bizin per sa, ki nou pe per sa bann la? Nou izzat dan lame Allah. Nou, nou bizin per Allah. Li pou danzere si dimoun pe gagn traka pou al kone mo pe fer haram, alor ki li ti bizin dir, be Allah toulezour pe trouv mwa pe fer haram. To per lezot, to pa per Allah. To per to loner ale laba, to pa per to loner ale devan Allah, ويقول الأشهاد. Le jour du Qiyama, kan to aksion pou expoze devan Allah, devan to frer, devan to mama, devan to bann zanfan, هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Sa se enn manter ki'nn demanti Allah. Kan to pese pou vinn piblik, kan to bann insanite pou vinn piblik, kan to bann malpropte pou vinn piblik. Nou bizin, nou mizilman, aret diversion. Aret seytan, les seytan fer mokri avek nou, seytan gagn riye ar nou. Get sa inbesil la, olie li per Allah pe trouv li, li pe per moustas pe trouv li. Atansion, frer. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ramenn nou ver le drwa semin, ki Allah protez nou, gard nou loner. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.